Odi, mae'r hat wedi dod. Mae'r gwên a'r gwyneb. Scott Gibbons yn trafod yr eboles gorau yn y dosbarth hyn. Dosbarth eboles gorau adran dy. Eboles fach hyn, heb enw to, ond y prefix yw dy'r car I perchynog Martin Cole. Wedi cael ei fagu wrth gwrs wrth y march time o'r Top Gun ac allan o dy'r car playtime. Scott, siŵr o fod yn trafod mae'r march time o'r Top Gun, time o'r yw I prefix ei end o fe. So wrth march mae Scott wedi ymagu, so mae fe siŵr o fod yn hapus iawn I arwen hwn. Ac yn sicr nawr bod wedi cael, neu mynd I gael y garden goch, wy'n gobeithio. Mae fe digon saff wrth golwg y beirniad. Beirniad yn cael sgwrs gyda'r sponsor ar hyn o bryd, ond fewn ymlaen mewn uned I roi'r cerdyn. Scott Gibbons yn y crys glas yn siŵr o'r ymel. Dewch mlaen, boys. Dewch ar garden I fi. O'n i'n meddwl bod fi'n nabod y dyn oedd yn dala'r proceedings yma, John Llewellyn James. Siŵr o fod yn sponsor y dosbarth hyn. Scott Gibbons yn trial trefnu yna yma. Dwi'n meddwl mai y wobr ydy ffrindiau Jan Beasley. Yn amlwg, John Llewellyn James yn cyflwyno'r wobr hynny i'r eboles orau. Wel, dyna ni. Yr eboles yn meddwl, reit, wedi wneud I nawr, dyna ni gael mynd, Scott Gibbons. Whoops, ond dyna beth sy'n digwydd, cadw at y drad, gwrgal. Ond dyma ni, mae wedi cadw ar ei thrad o'r eboles orau yn dosbarth ebolesi y Cobiau Cymreig. Hynny yw dar car, eboles dar car wedi cael ei fagu gyda Master Martin Cole. Thank you.